Já, brautryðjandinn er viðurkenning Nýsköpunarmiðstöðvar Íslands fyrir framúrskarandi atorku, hugvit og eða verðmætasköpun fyrir íslenskt atvinnulíf. Og sá sem er tilnefndur hér í dag sem brautryðjandi ársins 2014, hann hefur gert íslensku atvinnulífi mjög gott á margvíslegan hátt. En sá einstaklingur sem að hlýtur þessa viðurkenningu að þessu sinni er engin annar en borgfirðingurinn Gísli Einarsson, frétta- og dagskrárgerðarmaður á Ríkisútvarpinu. En Gísli er öllum landsmönnum kunnur fyrir jákvæðar fréttir af fólki og fyrirtækjum land allt og hefur hann verið afar ötull við að koma á framfæri fróðleik af nýsköpun hverskonar og sprotastarfsemi bæði í gegnum hefðbundna fréttatíma sem og í gegnum þætti eins og út og suður og landan. Gísli hefur á sinn einlaga hátt náð vel til landsmanna sem með efni sem að ég held að við öll höfum áhuga á en það eru oft jákvæðu fréttirnar af hugvitsmönnum sem eru að koma fram með alls konar lausnir, fyrirtækjum sem eru að feta nýjar slóðir, til dæmis með nýstárlegri nýtingu hráefna og almenningi allstaðar af landinu sem eru að vinna á margvíslegan hátt við það að auka lífsgæðin í landinu. En talandi lífsgæði, þá stendur það einmitt í lagatexta Nýsköpunarmiðstöð Íslands að hún á að styrkja samkeppnisstöðu í landinu og auka lífsgæði fólksins. Gísli er fyrir löngu orðin heimilisvinur inn á flestum fjölskyldum landsins þar sem hann birtist í kafald spil upp á heiðum, í keppnisham á íþróttaleikjum eða inn á gafli á íslenskum sveitaheimilum en ekki síður höfum við séðan ná í fréttaefni hjá afar áhugaverðum sprotafyrirtækjum land allt. Með þessari viðurkenningu viljum við þakka Gísla fyrir þetta mikilvæga innlegg inn í íslenska fjölmiðlaflóru en ekki síður að hvetja hann til að halda áfram á þessari braut. Það hefur oft á tíðum reynst þrautinni þyngri að koma að jákvæðum fréttum á framfæri í fjölmiðlum og er það miður. Því viljum við hér með hvetja alla fjölmiðla landsins að huga vel að því mikla og góða starfi sem er eiga sér stað vísvegar íslenskt samfélag og hafa skal í huga að smá viðskiptahugmyndir dagsins í dag geta orðið að stór fyrirtækjum framtíðarinnar. Táknmynd þessarar viðurkenningar sem við veitum nú er í formi listaverks eftir Eddu Heiðrúnu Backman. Verkið málaði hún sérstaklega fyrir þetta tilefni og í því kallast á ljósir og dökkir litir sem að tákna bæði skin og skúri í lífi brautryðjanda. Það er nú þannig hvert einasta sinn sem að einhver tekur við velunum og segist alls ekki hafa átt vona þessu og þetta kom óvart þá er ég vissum að það sé lýi. En samt allast ég núna til þess að þið trúið því að ég átti alls ekki vona þessu. Því að hérna ég átti svo lítið vona þessu að þegar Þorsteinn Ingi hringdi mig og sagði mér þessi tíðindi þá hérna fletti ég númerun hans upp þegar hann lagði á til þess að vera vissum að segja sem hann vera sá sem hann sagðist vera til að eða er ekki eitthvað sem að vera að gera að til mér. Því að ég náttúrulega ekki frumkvöðull, ég sporgöngumaður, ég mitt aðal starf og aðal áhugamál að tala við fólk og það ekki nýsköpun, það hefur verið gert í aldir, það hefur verið gert í árþúsundir, en vissulega er það rétt að ég hef talað við marga frumkvöðla og brautryðjendur og mér skeist að það sé þess vegna sem að ég fæ þessi óvæntu og óverðskuldu velvön hér í dag. Eða kannski öllu heldur fyrir að hérna hlusta þá og koma á framfæri því sem að þeir eru að fást við
og allavega ætla ég að túlka það þannig og ég hlakka til að koma heim og segja konunni að ég hef fengið velun fyrir að hlusta. En þó að þessi velun sé á mínu nafni þá vil ég gjarnan taka við þeim fyrir hönd minna samstarfsmanna í landanum og þeirra sem að vegna þess að við höfum þar haft það frá leiðaljósi í upphafi að frá því að sá þáttur hóf göngu sína fyrir 4 árum að hérna leita uppi frumkvöla og brautryðendur fólkið í kjallaranum sem að búa til orflögur sem að nýtast út allan heim það við höfum oft orðað þannig að við erum að leita þeim manni þeirri konu sem að bauka eitthvað á baku tjöldin og góðar fréttir, það okkar einsla góðar fréttir af framgangi frumkvöla það íta gjarnan við öðrum og fá þá til að hugleiða allavega hugleiða að hrinda sínum hugmyndum í framkvæmd. Það nú þannig að eins og skáldið sagði fái njóta eldana sem að fyrstir kveikja þá en þessar ljóðlínur úr kvæði Davíð Stefánssonar, konan sem kynntir ofni minn, þær hafa hugsanlega eitthvað til að mjög átt og ekkit hugsanlega, öruglega átt við frumkvöla á Íslandi því að þeir eittu allri sinni orku og sínum sjóðum í að hrinda hugmyndum sínum í framkvæmd og svo kom einhverjur aðrir og nutu góðs af. En ég hygg og þykist vita að nú séu aðri tímar hvað þetta varðar og ekki síst vegna starfa nýsköpunar miðstöðvar Íslands og þeirra þjónustu og stuðning sem að hún veitir frumkvölum á Íslandi. Og ég óska ykkur bara öllum góð skengis í framtíðinni og þó ekki væri nema til þess að ég geti áframflutt fréttir af nýsköpun á Íslandi. Þakka ég nú aftur fyrir mig og það fátt meira frískandi svona í morgunsárið heldurna. Þakka við velunum þó ég hafi ekki mikla reynsla því hingað til.